Halleluja. Isä, mä mainistan. Mainistan seda, mis Jumal täna teeb. Ja suur julgus on, ei olegi seda võibolla salli üldse vaja, kui julgus tundus. Halleluja, Jeesuse nime. Isä, me täname sind, et sina oled kinkinud meile ajad. Sa oled kinkinud meil erilised ajad ja meie mõistmine. Ja sina oma sõnas ütled, et te mõistke aegu ja ajastud. Antke minule, minu sõnale voli, las Jumala sõna räägib teie vastu. Ja sellepärast me ütleme, küll see on suur arm, et meil on antud piibel. Ja sellepärast ma täna tahan deklareerida taas ja taas, nagu me ikka teeme. See on minu piibel. Ma olen see, mis selles on öeldud. Ma olen. Ma suudan seda, mis selles on öeldud. Ma tõesti suudan ja ma oman seda, mis selles on öeldud. Ma oman. Ja nüüd ma kuulutan julgelt. Mu teadus on valmis. Mu süda on avatud vastu võtma. Laitmatut muutumatut. Ja igavesti elavad seemet. Jumala sõna. Ja see muudab minu elu. Igavesti, igavesti, igavesti Jeesuse Kristuse nimel. Ja kui sa nüüd isegi mõtlesid nende sõnade peale, mis sa ütlesid, siis tegelikult Jumal ütles sõna ja kõik asjad said siin sündima. Kui sina ütled suuga välja need asjad, need hakkavad tegema tööd. Sest need on Jumala sõna kohased. Need on Jumala tahte kohased. Ja täna on minu jutluse pealkiri, tea aegu ja otsusta, kelle poolt sa oled. Nii et pärast tänast teenistust on meie koguduses kuu aega ainult palvekoosolekud, sest meil on suve, võtame suvepausi ja toimuvad, aga palvekoosolekud on meil alati olnud, et neid me ei lõpeta. Aga siis võibolla niisugune natuke kokkuvõttemisegi see teema. Nii et kui nüüd täna vaataks otse endale näkku ja ütleks, et näe, meie kogudus on siin 29 aastat vana. Siis esimese mõttega, no mis me siin ära teinud oleme? Parem mõtlema, eks ju? Aga kui mida me kõikide nende aastate jooksul oleme siin ära teinud? Milliste minimaalsete võimalustega, kui palju me siin oleme rahvast teeninud, sest tegelikult me selle kõik paneksime sinna kirja, siis me võime öelda, tead, meie aeg ei ole läinud tühja. Isegi kui mõni ütleb, et noh, kus siis see on, mis te teinud olete, aga vaata vaimulikus maailmas, võibolla sul ei olegi nagu, ma ei saa registrisse panna kõiki need asju. Me ei saa lihtsalt. Aga see, et me võtame vastutuse ja et me oleme siin selles paigal, nii et me ütleme, selle aja jooksul on siin väga palju toimunud. Nii et me ei ole ilma asjata seda aega siin kulutanud, kui Jumal meid siia kutsume. Sellel ajal on tähendus ja sinu elul on tähendus. Ja praeguses maailmas, kus me ütleme, et alles oli COVID, no sõda on praegu ja kõike nagu raputatakse, siis me ütleme, et isegi kirikud on raputatud. Me ütleme, et osad inimesed on nii meeleheitel ja kurbuses ja raskustes, et nad on pöördunud Jumalast ära arvates, et see just kui peaks neid nagu aitama. Et ma lähen Jumalast eemale, siis noh umbes, et ma tean ise, mis ma teen. Siis ma ütlen, et kas võib olla suuremat meeletust kui see, kes valitseb ja näeb asju sealt kõrgelt. Ma saan aru küll, et mõni võib öelda, no kus ta siis on? Ta on täpselt samas kohas, nagu sina oled siin maa peal kahe jalaga. Aga tema on kahjuks ennem seda olnud, ta on selle kohal loonud sinu jaoks. Ja tead, kui hea on mul seda näha öelda? Kas sa tead, et Jumal väga ootas? Sinu sünd. Ma olen seda palvekoosolekul varem kasutanud seda, kuna see oli minu isiklikus, niisugune palvekambris üks Jumal kõnetas mind selle kaudu. Kui ma küsisin Jumal, mis ma sinu jaoks tähendan või mis ma sinu jaoks olen,
Ja siis ta küsis mu käest mitmed küsimused. Ja siis kui ma nendele küsimustele ei vastanud, siis ta ütles niimoodi, tead, kui kaua ma olen oodanud, et sa sünniksid siia maailma. Ma olen igatsenud. See käib mitte ainult üks sinu minu kohta, see käib sinu kohta. Kui sa mõtled, just sellesse aega sa sündisid. Ja kui sa mõtled, Jumal peensusteni valmistas Jeesuse sünni ette, ettekuulutused sellest, Moosese sünni, kõik ettekuulutused, kõik, mis toe, kõik lapsi, mis tapeti ümberringi, ma mõtlen, miks küll niisuguse olukorraga. Tead, kui kuskil vaimu maailmas saadakse midagi teada, siis hakkab teemonlik maailma tööle ju. Eks? Ta hakkab paratamatult tööle. Ja kui ma ütleb, et ma olen just siin selles ajastusse praegu lasknud siin sündida. Sul on siin ülesane, sa ei ole lihtsalt siin selleks, et tead, sündisid sumaliselt ja siis paar aega pulma poole ja siis lähed surma poole, nii kui meil eestlastel on see... Meil on nüüd üksed ütlemised, eks ole. Siis täna ma tahan kõik need tuleviku vaatamise pildid hävitada ja annuleerida, et mis tulevik see on pulma poole ja siis surma poole. Ma olen elav hing, mul ei tulegi surma. Mind võidakse tõesti sinna hauda panna, aga see ei ole minu surm, see on ainult mu lihasurm. Nii et see, ma ei tea, võibolla... Paljud osad, piibel räägib, osad isegi sure mitte ära, vaid kohe muudetakse ihud. Nii et tegelikult me peame mõistma, et ka see, et kui keegi arvab, et ta süüdistab nüüd Jumalat selles, mis kõik siin maailmas sünnib või miks Jumal ei sekku, siis me ütleme, Jumal on jätnud meile vaba tahte. Ka kurjadele on jätnud ta vaba tahte, sest teate, kui huvitav on see, see pisikene niisugune nüans. Tihti me ütleme lastele, noh, mina olen küll öelnud, et kuule, see oli nii ohtlik olukord, milles sa olid. Ta ütleb, aga ei juhtunud ju midagi. Eks ju? Aga ei juhtunud, läks hästi ju. Ja me suhtume täpselt samamoodi. Aga kuri ei ole ju tegelikult kuri. Täitsa, aga minusse ta ei puutu, ta on seal teisel pool Venemaal. Ta ei puutu minusse. Aga ta ütleb, Jumala rahvas, olge ometi targad. Hinnake aegu ja mida sa selle ajaga teed? Meie, mõistes Jumala sõna, on kogu ja raamatus väga ilusti öeldud. Jumal tähtsustab aega. Ja siin on öeldud, igale asjale on määratud aeg. Ja aeg on igal tegevusel taeval. Aeg sündida ja aeg surra. No sündimine on tore asi, aga mis selle surmaga on? Mis siin toredat on? Aga niimoodi on Jumal seadnud. Ja mitte ainult surma, me mõtleme umbes nii, et inimelu nüüd ta sureb ära. Aga kui me mõtleme selle peale, tead, mõned väga halvad asjad ka surevad ära. Teemonlik maailm taandub. Apostlite aegu pandi suured Artemise templid sellepärast kinni, et nemad võitlesid sõnaga ja kuulutasid Jumala sõna ja need kadud kaotasid oma meelevalla. Need olid olnud seal aastaid, ma ei tea, noh, lihtsalt sa tead, kelle poolt sa oled. Nagu ma ütlesin täna, hinda aegu ja tea, kelle poolt sa oled ja kes on sinu poolt. Ja kui Jumal on sind oodanud ja sa just sellesse aega sünniksid, siis tead, Jumal on aasti sinu poolt. Ta ei muutu nagu, tema meel ei muutu nagu tuulelip. Oi tead, naabri naine vaatas mind täna hommikul sükse kehva pilguga ja oi ta jälle mõtleb, tead, minus seda teist. Mõelgu mis tahes. Mina pean teadma, et mina mõtleksin õigesti. Ikka oma vaenlasi, kes mulle, noh, õnnistan. Õnnistan mitte selle, oma õnnistan neid. Aga tead, ma õnnistan, et see kurjus või selle, mida ta arvab minust, Jumal, tühista see. Ma õnnistan teid teda headusega, ma õnnistan teda heade mõtetega, ma õnnistan teda avatusega, ma õnnistan teda rõõmuga. No millega iganes? Tead, ja ma tean seda, et ma olen teinud ühte õiget asja, mitte kätte maksuks. Aga et ta saaks päästetud, vaata siis alles saab. Aga kujutate, kui ta saab päästetud ja ta on sinuga ühes koguduses. Ja sul on temast ikka vihkamise mõtted. Ikka jube raske on see hingata koos, eks ole ju. Nii et selles mõttes avardame oma südamed. Mõtleme niimoodi, et Jumal on kõik need meie iialgi. Me mõtleme, et emad on need kurjad ja meie oleme nüüd headeks saanud. Tegelikult mina näen, et vahest, neid häid inimesed on seal pool ka, aga vaata, nende headus väga neid ei aita.
Nad võivad olla ülihead inimesed, ime head inimesed. Aga kui nad ei võta oma suuga vastu ja ei palu Jumalat oma issandaks, siis on piiblis selle kohta vastus. Nii, see on hästi positiivne noot, millest ma praegu ütlesin. See oli nii positiivne noot. Ja ometegi on sellel võimalus. Ja kui ta ütleb aeg surra, siis tegelikult teatud asjad peavad lõppema. Ja teed, Jumala käes on ka meelevalt lõpetada sõjad. Jumala käes on meelevalt panna kaks rahvust, kes sõdima oma vahel ära leppima. Ja leppima niimoodi. Ja see on meie kristlaste käes see palve. Leppima nii, et ei ole aasta kümneid seda rehabilitatsiooni kogu. Oi, siis oli sõda ja siis oli see kahju, teine kahju. Tead, kui Jumal midagi hakkab tegema. Siis kuidagi suudetakse andeks anda, suudetakse leppida, suudetakse koos müürid üles laduda. Nii et minul on mitte illusioon, vaid mul on Jumala sõna alusele toetu nägemus. Aeg istuda ja aeg istutatud kitkuda. Kui ma ei istuta midagi, kui ma seemned ei külva, siis tõenäoliselt mul pole midagi kitkuda. Aga kui ma õigel ajal seda, mis ma olen istutanud, ei kitku maha ära. Siis on see ju ka pöörasus, eks ole ju. Ma panen seemned mulda ja siis ma ütlen, ups, jäi kitkumatu. Aga Jumal, sina õnnista mind. Sina täida mu salved. Vahel on mingid eri olukorrad. Kujuta ette, kui palju Eestimaalt küüditati ära, nende viljapõllud jäid. See oli ju, alles oli 22. juuni. On ju, see oli see aeg, kui kõik olid oma seemned ära külvanud. Ja kõik jäi, aga Jumal on seda kõike näinud. Jumal on seda kõike valu näinud, mis kuskil maal on toimunud. Ja huvitav on see, et aeg tappa ja aeg terveks teha. Kas tõesti me nüüd kristlased läheme tapma või? Või see kirjakoht meie kohta või Jumala sõna ühe koha jätame välja? On asju, mida meil tuleb tappa. Meil tuleb pattuma elus tappa. Meil tuleb teatud asjad, millest me oleme, nendest tuleb täiesti ära hävitada. Kõik see kadeduse mõtteviis, vaat see tuleb täiesti. Me peame õppima, kuulutama elu oma elu. Vaat see mingisugune solvumine, see tuleb täielikult ära tappa meie elus. Kus on otseses mõttes? Nii kaua õpin, kuni selle tunni selgeks saan. Aeg nutta ja aeg naerda, siin ei ole midagi rasket, eks aeg leinata. Ka selleks, kui keegi kaotab lähedase inimese. Ka see, selleks on vahel, oh, mis sa siin kurvatud, ole rõõmu sissandas. Ei, nuta siis koos temaga, kui teine on kurb. Aga vaata, jälgi, et ta liiga kaua ei jääks nutma. See aeg saab otsa, vaat see leina aeg saab ükskord otsa. Ma tean, ma olen ise selles olnud. Ja kui sa mõtled, et võib ka 5 aastat järjest leinata ja siis... Noh, minul sekkus Jumal vahele. Mitte miski, ma kohe kütsin ennast meelega üle. Kütsin üles, läksin koju, vana atmosfäär, võtsin fotod ja vart kohe ikka leinasin. Ja siis mõtled, kui palju, kas me tõesti niimoodi toidame oma hinge. Kas see on tõesti Jumalale meelepärane leini pikalt? Täpselt samamoodi, kui keegi on haiget saanud. Ja siis me ütleme, et oi, vaata, mina nüüd kunagi minuga juhtusid sellised asjad. Jaa, aga me lähme edasi seal. Selleks oli aeg. Sa tundsid, et ülekoht, aga nüüd, Jumal, ma panen selle sinu ette. Ja ma tõesti tahan nendel inimestel andeks anda, nagu ma olen rääkinud siin. Andeks andmine tähendab, et ma räägin Jumalale, mis see andeks andmine mulle tähendab. Millest ma pidin loobuma? Millest ma pidin... üle astuma, kuidas ma ennast tundsin. See ei ole niisugune pealiskaudne, ma annan andeks, vaid räägi Jumalale ennast selles osas tühjaks. Nii, aeg kive pilduda ja aeg kive koguda. Kuidas sa sellele mõtled, kive pilduda? Kuidas hommikul esimest kivid pildutud või? Olete visanud juba esimest kivid välja või? Aga kui ma mõtlen seda, et ma ärkan hommikul üles ja minu kindel kivi, mille ma viskan kohe niimoodi oma jalgad ette, Jumala sõna. Mina ei lase, siis ma tõusen hommikul üles. Ma ei võta ühtegi süüdistust vastu. Ma kõnnin
sinu maa peal, sina kinkisid mulle täna elu, nii nagu ma just ennem ütlesin, mina, sina rõõmustad sellesse päev on sinu loodud, Jumal, sina valmistasid selle päeva, mina elan selles päevas, see on sinu hästi tehtud, aeg on nii hinnaline, aeg on nii väärtuslik, ma tahaks seda aega väärtustada, Jumal, pane see minu sisse, vaat see on minu kivi, ma panen need kindlalt kivid oma teele ette, mõned kivid tuleb eest ära lükata, sõna otseses mõttes. Ja mõnikord, nagu ütlema, see oli nüüd kivide kogumine, aga mõned kivid tuleb tõesti tee pealt eest ära visata ja mõned kivid, mille peal tuleb sirgelt ja kindlalt seista. Aeg kaelustada ja aeg kaelustamisest hoiduda. Olete mõelnud, mida see võib tähendada? Aeg kaelustada. No kallistada, eks ole, ütleme niimoodi. Aeg kallistamisest loobuda. Kas kõikiga... Kas kõigiga peab kallistama? Eks ju? Vaata, kui lihtne on nüüd vastata sellele. See ei ole küll kõigi jaoks. Eks? Ma ei pea olema kõikidele, nii kui öeldakse, see vadi. Nii kui öeldakse, mingisugune mõõdukus peab meil olema. Nii et vaadake, kui lihtne tegelikult on jumalasõna, kui sa hakkad niimoodi... Ja me inimesed teeme vahest selle kuidagi nii keeruliseks. Ja nüüd ma usun, et sa võid aeg armastada, aeg vihata, aeg sõjal ja aeg rahul. Ja igal töötegijal, kui sa nüüd loed seda kodus veelgi, siis ma tahan tuua ühe näite sellest. Üks noorarst, ta oli töötanud, just saanud oma arstidiplomi kätte ja oli töötanud ühes haiglas ja teda kutsuti tööle vanglasse. Psühhoneuroloogia haigla osakonda. Nii et haiglas kujutate inimesed, kes on vangid, veel lisaks sellele, ja nad on psüühilised. Nii et väga paljud olid neil lausa kinni seotud need haiged. Ja nüüd tema noor inimene, sest nii paljud olid sealt lihtsalt ära läinud. Ja talle pakuti seda võimalust ja kuna, aga tema suur eelis oli see, et ta oli kristlane. Noh, noor inimene. Aga võibolla sellist tugevat kogemust, et ma lähen nüüd tead võitlema või mis iganes. Aga temal oli üks teadmine, ta läks võttis selle ameti vastu ja ta ei kohtunud kuude viisi mitte ühegi patsiendiga. Vaid ta uuris nende toimikud, mis nende elus oli juhtunud, kus nad valu olid saanud, kuidas nad olid hüljatud, paljud olid tohutu orvu vaimuga, et noh, et mis iganes nendega oli. Osad olid saanud... Elult niisuguseid haavu ja ta uuris neid toimikuid ja ta palvetas ja ta hakkas õnnistama. Ta hakkas muutma juba ette seda atmosfääri. Vaata tema aeg. Mõtles, vaata kus raiskas aega. Eks ju? Olis tööle pidada hakkama. Aga vaata see on, kuidas meie mõistame. Ma arvan, et Jumal andis talle selle tarkuse. Ja me mõtleme, et see ei olnud raisatud aeg. Hindame aegu, me mõtleme, me tuleme igakord kokku, kindlalt me palvetame selle paiga pärast, me palvetame Eestimaa pärast, me palvetame ka nende vajaduste pärast, mis siin on. Tead, me usume sellesse, sellepärast me tulemegi palvesse kokku, et õige inimese palve suudab palju. Ta muudab. Me kogu aeg teeme vaimumaailmas tööd, me võibolla ei näe seda vaimumaailma, me oleme näinud ka, aga... Igakord me ei näe. Vahest me teeme ainult usus. Ja me ütleme, oi, siin ei ole ju mitte midagi hullu, kõik ilus väike paistab ja kõik. Aga mina tean seda, et see, mis ma täna hommikul juba puhkusin, et midagi oli kinni. Sofar on mulle see tundemärk, noh, vaata, vaimumaailmas on ju mingid märgid. Kui te panite tähele, mitmes kohas läks sofari kinni? Tähendab, nüüd ma peaks ära lõpetama selle puhumise või? Ei, nüüd ma puhun veel rohkem. Nii et see naine pidas seda ja kujutate pärast, kui ta hakkas sellega tegelema, siis need mehed, see osakond, ma ei mäleta mitme aasta pärast, kas see oli kolme või pandi see osakond päris kinni, sest kujutate need mehed, ta palvetas nende eest. Ta tegi, ma ei tea, mida ta seal täpselt tegi, selles tunnistuses ei olnud nagu seda nii peensust ja nii kirjeldatud. Mina hakkasin kohe, no nii kõeldust, ma olen siuke praktik, ma tahan kohe, mis ta tegi seal, kuidas ta tegi, ma tahan ka nii teha. Ja siis, aga
Ja esimene mõte kohe, et kuidas hästi praktiliselt seda ära kasutada, ta ütles niimoodi, et see aigla psühholoologia osakond läks täiesti kinnis, tema vajadus kadus ära. Sellepärast, et need mehed kõik, kuigi nad olid vangis, ometi nad tervenad olid täiesti lülitusid töösse, tööprojektidesse ja nende meelemuutus oli väga suur. Nii et me ütleme, et oi, kui kohutav koht, kuhu noorel inimesel tööle minna, eks? Aga kui sa tead, et sa lähed sinna koos Jumalaga ja see on sulle antud. Vaata, võibolla Jumal oleks võinud, ei, see ei ole sinu koht, sinu aeg. Aga et sa otsid seda, mis on. Ja täpselt samamoodi. Jeesus armastas õigust, kui me siin lugesime aeg selleks, aeg teiseks asjaks. Jeesus armastas õigust ja ainuke asi, mida vihkas. Ta ei vihkanud ühtegi inimest, ta vihkas üle kohut. Olete ju seda piiblist lugenud, see pole ju mingi see, nüüd see teadus, nii et raketiteadus. Nii et kogudus oma olemusoluga me toome siia ühiskonda meeleparanduse. Me oleme siin 29 aastat. Nüüd küsin, kas me oleme juba täisealised siin selles paigas? Või me oleme alles veebid, oi näe, ütles, et neid on paar lollikest, kes käivad, või noh, mitte just paar, aga et on üks punt, üksid kummalised. Tead, meid ei huvita see. Arvake, mis te tahate. Me teame, kes on meid kutsunud ja kes me oleme ja mida me siin teeme. Me ütleme, tänu meile on, ei saa kuri siin täielikult mõjuda. Vaat just sellepärast, et Jumal pani selle koguduse toimima. Vaat see on tema plaan, see ei ole minu plaan. Mulle meeldib heades plaanides osaleda ja sellepärast ma olen koguduse plaanis. See on hea projekt, kuhu tulla. Väga hea projekt. Jumal ütleb, kurat ei võida ära kogudust, hoidke minu ligi. Siis tuleb küsin niisuguse küsimuse, kui Jeesus oli siin maa peal, kui palju ta õpetas oma jüngreid kurje vaime välja ajama haiget tervendama? Nii, vastake mulle. Kui kaua ta õpetas? Mitmed piiblikoolid ta rajas? Kas ta õpetas seda? Ei õpetanud. Tegelikult, ma ütlen sulle, tulete nüüd hästi piiblit lugedes meelde, ta tegelikult tegi seda. Ja ütles, nüüd minge tehke teie ka. Ja alguses kurjad vaimud hakkasid neile vastu. Aga siis nad olid üli rõõmsad, kui nad alistusid. Apostlite tegudes on kirjasse. Tõesti ta ei õpetanud. Ta lihtsalt ütles, minge välja. Minge ajage välja kurje vaime. Pange käed peale, tehke haigeid terveks. Õigust räägin, eks ju? Ta ei õpetanud, ta pani tegutsema. Ja ma ütlen sulle, teate, kui hästi toimub see asi. Ma võtan selle sõna ja ma hakkan seda praktiseerima. Ma olen üli praktiline inimene. Kui mul mingi sõna on, vahest ma kuulan mingit jutlus. Oi, kui hea jutlus, oh, kui hea jutlus. Ja kui ma mõtlen, oota, aga mis ma sellega nüüd teen? Mis ma selle sõnaga teen? Kas ma selle mingi praktilise nõuandega sealt sain? Et siis ma otsin alati seda, ma ei tea, noh, tõesti, ma päriselt otsin ka seda praegu, et mida selle sõnaga nüüd otseselt mina saaks teha. Nii. Kõik läheneb sellele Jumala plaani teostamisele ja kõik liigub sinna lõpupoole. Kui võrd sa oled teadlik, mis maksab sinu tund, minut, kui palju see on su väärt? Kas sa tead seda? Piibel ütleb, tead, aega enam ei ole. Aeg kaob ära. Aeg on nii väärtuslik. Ilmutusraamatus ta ütleb, et kuulge, pange tähele, aega enam ei ole. Aga me oleme siin ja ütleme, no on ju, me ei oleme siin ajas, eks ju. Aga aeg on läinud kitsamaks, midagi on, seda on, noh, neid näited ma olen enne varem rääkinud, seda ma... Ja kõik lähenevad ja liiguvad sinna Jumala plaani poole. Ja ma ütlen sulle, kui paljud inimesed töötavad selle pärast, et kõik ära põleks. Sest Jumala sõna ütleb, et kõik inimlik töö põleb ära. Lihtsalt mina ei ole seda sõna välja pool, see on piiblis. Ja kui paljud pühendavad sellele, et kõik ära, mis nad teevad, põleb ära. Me teeme ju just igapäevased asju ka, et selleks, et elama jääda, tead ausalt öeldes, et inimestes liikuda võiks ennast nagu kasida, hambad ära pesta hommikul ja niisugused asjad.
On ja ma ütlen, et oi, see nüüd põleb ära. No kuule, sellest mul väga kahju ei ole, no see aeg mul teda vaja oli ambar ja seda pastat ma siis kasutasin, aga seal selles ihus ma ei... Vaadake, osad asjad on need just kui, mida me teeme, aga osad asjad on need, vahest me pühendame nii meeletult aega millelegi või kellelegi, kes meie ei hinda seda. Nii siis, kui Jeesus saatis oma jüngrid, siis ta ütles, kui teid vastu võetakse, siis minge kodadesse, ärge võtke lisavarustust kaasa ja kui keegi te vastu ei võta teid, siis raputage tolm ka jalgade pealt ära. See suvi me isegi saame aru, mida see tähendab, et tolm jalgade pealt raputage ära. Ja sa lähed edasi, mitte see, oi, nüüd te olete midagi valesti teinud, nüüd te peate nutma, te olete midagi. Ei, unusta ära see vana asi, nüüd mine edasi. Ei võtnud teid vastu, ei võtnud, aga mina tean küll. Oh, kui palju ma olen kurvastanud, ma ikka ei osanud õigeid sõnu öelda Jumalale ja Jumal anna mulle teada, mis ma nüüd küll valesti tegin, et inimene. Ta siis kullakese, temal on ka ju otsustusvõim, eks ju? Ja tema ei taha ka otsustada Jumale kasuks. Sina ära sellega nüüd väga oma hinge vaeva, see on tema otsus, aga sina kuulutasid ära, sina tegid, mis oli sinu ülesane. Ja vaata, tema teha on see, mida tema otsustab. Ära nüüd tema otsuse pärast sina küll ennast, noh, nagu öeldakse, pingesse pane. Vaata, kuidas see vabastab. Tõde teeb vabaks. Ma ei räägi sulle mitte midagi sellist, milles ei ole Jumala tõde. Tõde teeb sind vabaks ja sa võid selles koormas vaba olla. Nii, minu pereliikmed ei ole üldsegi veel Jumala teenistuses kõik. Aga tead, ma järele jätmatult palletan selle pärast. Ja ma ei tea, kuidas nendeni jõuab see. Aga ma tean, et nad olid mingid ajal koos minuga palvetasid. Olid koguduse teenistuses. Kas mina olen see, kes inimesi päästab? Kas sina oled see, kes inimesi päästab? Jälle järgmine koorem, järgmine tõde võttis vatti seljast ära. Täna võime juba suvele vastu minna, eks ole ju? Kõik need paksud villatekid pealt ära võetud. Nii, aga Jumal ütleb, tead, kui minu rahvas, kes otsib minu palet ja mitte ei kasutaks ajaraamatu kirja kohta, vaid kasutaks täna Habakukki. Habakukke kohe. Habakuk, seal ütleb ilusti Jumal, kuidas ta tegeleb, kuidas ta oma laste ees seisab. Et see võid näha, et kõik on raske ja midagi. Kolmas peatükk, seal on üks profeti palve, ma ei tahaks esimest osa, ma lihtsalt räägin, et kui sa oled, vahel tundub, et niisugune tunne, et jõed möllavad ja mered keevad üle ja kõik mässavad ja... Ja Jumal ütleb, jaa, ma teenki nii, ma mässan, mered mässavad ja ma paljastan oma nooled ja paned sinna, lõhestad jõgedega maa. Maad näevad sind ja värisevad, pilved kallavad vett, põhjavesi teeb häält, tõstab oma käed kõrgele. Päike ja kuu jäävad tõusmata, nad jäävad paigal noolte valguses, su välkuvate piikide säras. Ja siis ütleb Jumal, osad. Me näeme sellised valused asju, me näeme isegi, ta ütleb, te kuulete hädasid, te kuulete maavärisemistest, te kuulete suurtest katastroofidest ja 12 ja 13 salm oli minu raevus sammud sa läbi maa, vihas peksad rahvaid nagu reht. Sa lähed aitama oma rahvast appi oma võitule. Sa peksad puruks katuse õela kohalt ja paljastad aluse kaljuni. Tead, Jumal on õiglane Jumal. Ta lahendab suu asja õiglaselt. Väga, väga õiglaselt. Ja ta on sinu poolt ja ta ei muuda meelt. Üks tore mees, kelle... Ma olen väga tahaks seda raamatut saada, aga minu mõelest seda ei ole Ed Silvosa, Argentiina üks ärkamise ajal. Ja tema ütles, et kui need kurjad teemonid, kes on olnud siin Baal, kõik need, kes on siin valitsenud, need suured Egiptuses ja seal, et Astartes ja et kus need siis apostlite ajal pandi need kõik ilusti kinni,
Ja nüüd ta ütleb, et mis siis juhtunud on. Ta ütles, et ega nemad on ju vaimud, ega nad ka ei sure. Eks nad pannakse kinni lihtsalt. Vaata, mis me Jumal on öelnud. Kui sa lähed kuskile ja sa lähed sinna, sa näed, seal on kurjus valitsev, eks? Mis sa siis teed? Mis sa tead, mis teha tuleb? Just, siduge kinni. See on Jumala sõna. Ei, mina ei hakkasin midagi kinni, siis ma ei hakkasin üldse mängima. Ah, las need teevad, kes on selleks kutsutud. Siis ma ütlen sulle, kulakene, sa ei ole siis täisealine. Sul ei ole mõtet mängida neid mänge. Las teised teevad, las teised olla. Siis ma küsin, kelle poolt sa siis oled lõpuks? Kas sa kasutad neid relvi, mis Jumal on sul andnud? Või sa ütled, ei noh, aga lapsed, teate, kui sina oled, me oleme oma Jumala isa pärijad. Piibel räägib, ma olen tema tütar, ma olen tema pärija. Aga kui sa oled alles laps, siis tegelikult oled sa sama väärne selle kodu orjaga või teenijaga. Sa ei ole, sa võid olla, mis kodus emad ja isad teevad. Kui neil on autod või neil on kuskil mingi raha, nad ei jäta seda igale poole laste mängu nurka. Nad panevad seifidesse, seifi uksed lukku, auto võtmed kuskile kõrgele, et laps endale ennast ohtu ei seaks. Mõnel on võibolla seal Ameerikas meeletud relvakapid, need on ilusti kõik lukku pandud. Saad aru, täpselt sama väärselt. Meil on aeg kogudusena. See raputa, mis on läbi käinud, see, mis Jumal on oma jäägiga teeb, on see, me võtame vastutuse selles paigas. See aeg, mis meil on antud, me võtame vastutuse. Ja see vastutuse võtmine ongi see, ma kasutan neid meetodeid ja seda tarkust, mis Jumala sõnast on päritud. Kui sa hakkad vaatama Markuse evangeeliumi lõppu, ta ütleb, minge, võtke üles madusid, kõndige skorpionide peal, ajage välja kurje vaimu, tervendage ja see ei tee teile kahju. Mina ei ole seda välja mõelnud, on ju piiblis. Ja seda on, Jeesus ise on öelnud, kõigis evangeeliumites on see kirjas. Tehke seda, mida ma olen öelnud teile teha. Võtke vastutus, siduge kinni. Nüüd, kas ma ei tea, kui palju sina sellest tead? Jumal on elu issand ja Jumal on täitnud meid suure tarkuse ja kui sa temaks küsid, nii et me võtame vastu, Jumal, sinult kogu selle tarkuse. Mina ei taha koopiaid. Tõtte varas tuleb varastama, valetama, moonutama. Aga mina, Jumal, küsin sinuga seda ehedat, seda päris asja. Nii et kui me näeme füüsilises maailmas midagi kehvasti, me tahaks ju kohe midagi muuta. Aga tead, muutus hakkab vaimu maailmas. Vaimu maailmas hakkab muutus peale. Nii et meil on tark, me palvetame, vahel oled sa võibolla, kes on lugenud Toobiti raamatut? Apokrüfides on see Toobit sees. Toobiti lugu. Seal ta räägib, kuidas Jumala ühel mehel oli poeg, see oli ta ainuke poeg ja ta saatis ta naist võtma. Ja vaata, muidu mõtled, et noh, et need ei ole need päris kanoonilised kirjad, aga teata, seal on väga ilus näide selle kohta. Kuidas üks ingel asub inimesel appi ja tuleb talle nõu andma. Nüüd selle pere isa ütleb, leia omale selline abiline ja Jumal saadab talle ingli abiliseks. Ja ta ütleb, et ma annan sulle teatud palga ja siis ta teeb ja lõpetab seda poissi. Ja saadab ta siis, selle naise nimi oli ka Saara. Ja Saara oli niimoodi kurjadest vaimudest vaevatud, et nii nagu keegi tuli teda kosima, siis see mees sai surma ennem seda, kui öösnaga ta sai kositud. 7 peitmest oli see ennem seda surma saanud. Ja me ütleme, no see oli nüüd tore, nüüd muinasutu lugu, nüüd tore, nüüd nännu lugu. Ei ole. Tead, see vaim elab. See vaim elab praegu maa muna peal. Ja kui minna sinna Sofia katedraal, minu mõelest Venemaal, siis seal toimus, see on Olga Koolikova ütles, et see oli aastaid tagasi, kui nad läksid sinna katedraali palvetama ja palvetasid ja siis seal on nagu selle Sofia Zabor, noh, katedraal, mis ta ikkannes on, loss ja siis ta ütleb, et selle ees olid
Venemaa vürtid, kolm niisugust ülikud vürtid ja nad olid kõik ära surnud ennem seda, kui nad võtsid naise. Nii et seal Toobiti raamatus räägitakse sellest teemonist ilusti ja nüüd ütleb reaalses maailmas, ei seda ei ole. On! Täiesti olemas! Ta ütleb kõik need kui... ja siis seal tuli nüüd ja nad läksid seda paika palvetama ja nad küsisid seal Jumala käes selles paigas. Jumal, mis meie saame teha? Jumal annab meile tarkust. Ja kui nad seal seisid ja palvetsid, me panime käed lihtsalt nende... Need olid kuidagi, noh, ühesnaga vähemasti see tema tunnistus, need olid üks pisiksed, kui kirstumoodi väiksed laekad, ma ei tea, kas seal oli siis tuhastatud või mis iganes sinna, üks väiksed laekad kõik seal niimoodi. Ja nad lihtsalt niimoodi eemalt panid käed peale vaikselt palvetasid. Ja kohe tuli sinna äkki kuskilt, ei tea kust, kargas välja üks naine ja käratas Olgale umbes niimoodi, et nii, sa omal seal teed, see oli Novosibirskis vist minu mõelest oli see. Ja ta ütleb, et sina oled seal omal seal linnast ja kajand asjad kõik sassi, nüüd tuled siia ka veel. Inimesed, kes seal ringi, seal katedraalis liikusid, ütlesid, aru ei saa, mis toimub, see on otses mõttes sõimas. Ta ütleb, saad aru, vaimu maailm hakkas kohe liikuma. Ma ütlen, kui Jumal mind välja sadab, et kõik läheb nii laadad, mitte midagi juhtu, kuskil keegi mulle vastu ei hakka, kõik on okei. Ei, järgi heituge need sastest, olge täis kasvanud ka nendes olukordades. Ja siis ta ütleb, me saime aru. Ja seal, kui nad seisid ja palvetasid, siis Jumal ütles niimoodi sellele Olgale, et kiriku, nüüd kui nad seisid, mis on teha, et kõik on uinutatud, nagu tahetakse seda nagu sugu ära hävitada, mees sugu. Ja kui sa vaatad, mis praegu toimub sõjaväe rindel, mees sugu reaalselt hävitatakse ära. Ja nüüd, kui me räägime, et oi, see ei ole mingit tagajärgi, see lihtsalt niimoodi on, eks ole. Ja kõigel, kui inimesed teevad väga palju kurja ja üle kohu, siis sellel kõigil on üks koht, mille kohta me ütleme, see ei saa nii sama siin maa peal lõputult kesta, sellel on kõigil oma tulemus. Vaimu maailmas ei ole nii sama asju. Ütleme, sa teed kurja ja teed kurja ja teed kurja ja mitte midagi mõju. Sa teed, sa saadad inimesi, sa küüditad kuskile enda ära. Ja nüüd, need, kes me oleme siin maa peal praegu, meie kohus on võtta vastutust oma majarahvast. Meie oleme siin, kui meil need ööpalved, me oleme parandanud meelt, me oleme palunud andeks oma rahva patu, me oleme seisnud selle ees, sest Jumal ütleb, kui minu rahvas, kes tuleb minu nime, pöördub minu poole, otsib minu palet, vastupe palvetab, siis mina muudan selle majarahva saatuse. Ja ka täpselt sama oli seal. Olga ütles, ma seisan seal ja me olime neljad kesid, see on mingit suurt hulka rahvast ei olnud. Palvetasid seal selles paigas. Jäägi ühe korraga, Jumala vaim ütles, kell äratab üles vene rahva hinge. Ja siis nad korraldasid üle Venemaa, et kõik samaaegselt, kõik kirikukellad lõid. Ja siis nad seal, kus nad kuskil, kus sai niimoodi salvestes, no, me salvestasime selle heli. Ja nad vist teevad seda korduvalt, kui Jumal ütleb, mina äratan üles, kui kellad helisevad, äratatakse üles vene rahva hing. Noh, mis on Jumalast, nad olid kunagi väga usklikud, nende juhid olid usklikud, Elisabeth, Aleksander olid väga usklikud, kes teenisid rahva ees otsas uskudes Jumalt. Aga praegu me teame ju, kui nad olid väga, väga mitte usklikud, need kõik teised maadki anastajatele, nii me räägime. Vaimu maailmas toimub see asi kõik. Olles siin, selles kohas praegu, ta ütleb, et nad tihti oma ööpalvetes lasevad seda salvestust nendest kelladest. Nad jätkuvalt kordavad seda, et ühel kellaajal lasta. Kui Jumal on öelnud, me ütleme, aga mis siis ikka sünnib? No kellad ilusti mängivad kirikukelladeks. Kui Jumal on midagi öelnud, Jumal on kõik relvad, et tegeleda. Ärge olge, nii kui öeldakse, ärge olge beebid. See ei ole teile lihtsalt kõrvadele kuulmiseks. Tead Jumal, see sama sofari hääl, sellel on oma töö. See teeb oma tööd. Ma täpselt ei tea, kuidas lõpuni, aga ma kasutan seda nii palju, kui ma saan. Kõnnin temaga küll ujumiskohti ja ujumiskohtadest ära. Nii, ma vaatan oma konspekti. Nii, et kui sa siis oled väike laps alles, siis sa ei erine mitte millegagi orjast. Ja kirik on palju aastaid olnud laps. Ta ei ole, ta on kuidagi kõrval kuskile. Kirik ei ole oluline üldse meie maal. Kirik on niisugune. Aga Jumal ütleb, ma muudan selle olukorra, kui minu jääk otsib mind. Ja sinu osa on laulud 149.
see on eelviimane laul. Laulud 149 ja salmid 5-9. Vagad, ilutsegu au sees, nad hõisaku oma voodites. Me ütleme, kuule, tead, ei ole põhjust hõiskamisest, et seal on sõda ja seal on maavärisemine. Kuule, tead, sina hõiska oma Jumala poole. Sinu asi on hõisata, kiita, rõõmustada oma Jumala ees. Sest ega sina seda nagu nii ei tee. Sina kiida Jumalat, kes seda teeb. Vagad ilutsegu au sees, nad hõisaku oma voodites isegi. Kui tihti sa lähed voodisse ja ütled, Jumal, ma kiidan ja tänan sind. Mul on nii valus, vahest, noh, mul ei ole praegu, aga vahest sa lähed voodisse ja tunned millegi pärast nii valu. Jumal, ma kiidan sind, et sinul on lahendus selle olukord. Mina ei tea, Jumal, kuidas sa teed, aga ma usaldan sind. Mul on põhjust täna hõisata ja rõõmustada. Ma naeran, mul tuli praegu ette üks näide sellest, kuidas üks mees sai vähidiagnoosi ja... Tal oli tõenäoliselt tagavarasid natuke, siis ta läks täiesti, äkki ta kadus täiesti orbiidilt ära, ta oli küllaltki niisugusel kõrgel ametikohal ja teada tuntud ja lihtsalt oli äkki kadunud rahva eest. Ja siis ta eraldas ennast ära, oli kuskil hotelli toas ja ta vaatas ainult rõõmsaid filme, neid, kus oli huumorit ja kas oli paar aastat ilmus välja täiesti vähest terve. Nii et vange tähele, rõõmustage issandas, rõõmustage, otsige rõõmu põhjust. Aga meil on nõukesuhtumine on meil kodagi. Tead, rõõmustage! Sul ei ole millegile rõõmustada või? No vaata, liblika lendugi kas või? No kas see ei ole ilus? Sa mõtled, kui sa mõtled praegu, kuidas Jumal saab asju muuta. Ta oli ehkne tõuk. Ja siis tal on tiivad küll. Kui sa mõtled, tead, kui mingi asja saab nalja teha, siis no mina ütlen, see on üks parim huumor, mida Jumal teeb, kuidas saab ühe... Ja kuidas ta puhastab meid? Teate, kuidas puhastatakse kulda? Kui paljus, mina olen näit filme, muus on sina, et ka näin Ameerikas tehtud, kuidas inimesed läksid, tead, meeletud teekonnad, mööda mägesid, matkasid, et saada kulda kaevan minna. Ja kulda kaevatakse kuidas? Muda seest pestakse välja. Nii et see pori tuleb ära jätta ja kulda nüüd on natukene seal hulgas. Olete teadlikud sellest, eks ju? Et kulda on hästi natuke, aga kui palju pori läbi vestakse, see on meeletu, kui palju pori. Sellest porist võiks ehitada terved linnad varsti. Et lihtsalt see, et lepime sellega, et pori vestakse meist ära, lubame Jumalal sellel poril minna. Oleme neil olgu suus Jumal ülistus ja käes kahe terane mõõk. Kahe terane mõõk on muideks Jumala sõna. Ja vaata, kahe terane tähendab, kahelt poolt on hästi teravaks tehtud. Nii et kui sa lööd siit pidi või lööd sinna pidi, mõlemad pidi toimub lahid. Ma õpetan teile mõõka käsitsema, sest me käsitsime siin vahes seda. Et valmistada kättemaks pagana rahvaile ja nuhtlus rahva hõimudele, et siduda nende kuningad ahelesse. Ja teate, siin ei ole see tähendus pagana rahvale, vaid siin on tõesti, kes ütlevad Jumalale ei. Jumal nii tahab, et kõik seks lepitatud. Nii kaua, kui meie siin maa peal oleme, nii kaua mina tahaks iga inimese eest, kes mul vastu tuleb, iga palvetada talle päästet, palvetada. Jumal, sest sinu tahe sünnib tema elus. Mina ei ole tema üle kohtumõista. Mina ei tea, mis tema saatus on, aga mina saan palvetada. Siduda kuningad ahelesse. See on see, mida Jumal ütleb meil teha. Kes on kuningad, kellega me võitleme? Kas tõesti Putin ja Allar Karise? Nemad on valitsed siin maa peal, aga on vaimu maailmas vürstid valitsejad, kes kaperdavad ja tegutsevad väga hästi. Meil on vaja, meil võitle liha ja verega. Vaat sealt tulebki see Efesuse 6. peatükk. Ei võitle liha ja verega, taeva aluste kurjuse vägedega. Jälle, peame aega kalliks. Meie käes on see tarkus. Me palvetame niimoodi. Me kuulutame välja seda Jumala sõna. Ja ikka sellega panna jala raudu nende auväärsed mehed, et saada täida nende kohta kirja pandud kohtuotsus. See on auks kõigile tema vagadele. Vaata! Ei, mina ei taha. Mina ei taha siin sõjelda. Mina ei taha kedagi kinni siduda. Need on taeva alused kurjuse jõud. Ja
valgus paistab alati sellega silma, et ta vastandub pimedusele. On ju, väga loogiline. Valgus, pimedus. Kumb sulle rohkem meeldib? Et ühesan ja mõtled, et pimedus väga pikka aega, kui nii kott pime on, no kuule tekib kõhe tunne küll. Kuigi jumal ütleb, et ma olen pannud suurema valguse päeval ja väiksema öösel. Nii, nüüd näiteks niisugune asi, kui ma seisan, juhusen jumal. Jumal, mina maksan sulle kümnist. Jumal, mina maksan sulle ohvrit. Ei maksa, jumalal on kõik kuld ja õben tema oma. Sinul ei ole, aga sina pead kinni sellest printsiibist, mida sa oled jumala sõnast lugenud. Ma toon selle siia koguduse kohta. Jumal, ma näitan sulle, et sina oled minule võimaldanud sellised ressursid, et mina saaksin siin tegutseda. Raha annab inimesele võimu, olete tähele pannud seda, jah? Palju raha annab palju võimu. Ja mis inimese südames on olnud enne seda, kui ta suurt raha ei ole olnud, on seal kogu aeg olnud. Kui ta jumalat ei tunne, siis tema süda on väga pööranud. Pane tähele, need statistikat on kohutavalt palju. Kui keegi, kes on olnud orvu vaimuga oma sees. Tähendab ühesõnaga, ta on võibolla maha jäetud, üljatud ja siis, kui ta saab äkki mingi loteri võidu või suure pärandi või, ja tead, mis siis juhtub temaga, ta püüab äkki kõigile tõestada, kui äge ta on. Ta ostab suured autod, suured majad, tead, kõik tead, priiskab, ta tahab kõigil näidata, kes kus, mis ma olen. Ja varsti on see kõik otsas, aga tead, kui sa käid kus jumalaga. Mis sa, ma võin öelda, et meil koguduses peab kõigil, kui ta raha saab, neil on nimekiri valmis, nad selle rahaga teevad. Ja enamus on selles, Jumal on öelnud, et kõike, otsige minu kuningriki, kõike muute saate peale kauba, aga meil on vahes see, et me otsime seda peale kauba ja siis kõike muud ei saagi. Et me võiksime olla ka sellest vaba, et teate, on lesk naisi ja on vaes lapsi ja Jumal ütleb, teate seda lugu naisega, kes jäi leseks? Ja tal ei olnud mitte midagi, ta ütles, et nüüd ta sureb ära, teeb viimase koogi veel oma pojale ja endale. Ja lihtsalt ei ole, terve maa oli nälgas. Ja temas sai rikkas naine. Teate kuidas? Sellepärast, et Jumal varustas teda. Tuli profeta juurde, siis see veel ütles, et viimane panus veel pane sellele, tee talle ennem veel see kook. Vaatan, ma tõesti ise otsin ka seda kohta. Ja palun, et ka teie seda otsiksite. Jumal, õpeta meid usaldama, et sa meid varustad. Me oleme sinu tütred. Me oleme su pojad. Õpeta meid, et me teaksime seda, et sa varustad meid. Vaata, kui keegi on koos mehega ja ta on abielus, aga kui keegi on üksi, siis tegelikult mees on toeks naisele. Jumala sõna ütleb, et ta on kate. Ja kui ta üksinda, eriti kui on lahku mindud või midagi, et siis mees peaks katma selle osaga, aga kui sa oled üksi, siis tegelikult Jumal ütleb, mina olen sinu kate ja ma täidan sind, ma annan sulle, et me olles abielus või mitte abielus, ma ütlen, abikaas või mitte täpselt samamoodi, me oleme tema tütre ja ta ütleb, et ma täidan teie vajadused. Siin tuleb meil asja õppida, mina pean seda kohta ise väga õppima. Et kui me räägime sellest, et teise Korintuse 9:8-15 räägib sellest, see on nii imearmas, aga äkki ikka loeme sellele. Ma mõtlesin, teise Korintuse kiri. Teise Korintlastele 9. peatükk. Ja 8. Jumal on vägev andma teile kogu armu rikkalikult, et teil ikka oleks armu. Saad aru? Armu rikkalikult. Noh, armust antakse sulle midagi, noh, lihtsalt niisama, antakse rikkalikult, ka veel antakse. Teil ikka oleks kõike küllaldased ning te oleksite rikkad iga teo tarvis. Selleks, et teha mingit tegu, sul peab olema raha, on ju? Sa ei saa isegi lihtsamat asja, sa ei saa minna teise linna sõita või midagi niisugust. See peab olema mingil määral ressurssi, millega sinna muidugi kondi auruga jõuab ka kuskil, siis peavad tugevad kondid olema. See on ka Jumal arm. Nii, ta on jaganud ja annud vaestele, tema õigus kestab igavesti. Tema, kes annab seemne külväele,
ma hüppan niimoodi üle, te saate kõigiti rikkaks igasuguse siira headuse poolest, mis meie läbi valmistab tänu Jumalale. Tead, see on siira headus. Nii nagu öeldakse, et mees on naisele kate. Ja nüüd, kui naine ütleb, tead, mul on vaja, meil on nii külm, ütleme, meil siin võibolla ei ole mingi aeg, meil olid väga külmad talved. Ütleme, ma elan niisuguses kohas, kus on, oleks vaja kasukat. Ja nüüd ma ütlen mehele, mees, osta mulle kasukas. Ja tead sa, kuidas mees reageerib? Meil ei ole raha selleks! Meil ei ole raha selleks! Aga tegelikult kasukat oleks nagu tõesti vajaks ole. Külmad on niimoodi. Ja siis sa lähedki lõpuks, ta ostab sulle selle kasuka. Ja ta ostab selle kasuka, aga ta nägu on umbes niimoodi peas, et aga kasuka said! Said! At! Täitsin, sa tahtsid. Aga tead, sa ei saa seda kasukat kanda. Sest see tunne on nii vastik. See on elu, päris elust sündinud tunnistus. Lõpuks on ainult, et ma lihtsalt vintisin selle kasuka ära. Sest see, kuidas, noh, mees selle ostis. See oli see, et see oli kuidagi, nagu me lugesime, siira südamega see ei olnud tehtud. Aga Jumal ütleb, et kui kellegil on vajadus, isegi su perekonnas, mees ostab naisele midagi. Ta ütleb, et sa teenid teda ja sellega on terve pere vajadused täidetud. Annaks Jumal meile, et me mõistaksime seda kõike. Tõsiselt, ma tahan seda väga ise ka mõista. See on niisugune tunne, et poolik see tarkus. Aga katsetame seda, sest kujutate, kui ta ütleb, et mina olen selle elu ära tõdenud, et ta on tõesti kannud hoolt vaes laste eest. Ma olen ise olnud vaes laps. Ei ole ema, ei ole isa, ei ole vanaema, ei ole vanaisa, kõik surid ära. Aga mõned sugulased olid. Ja Jumal on armuliselt meid hoidnud. Ma ei tea. Kui ma tagant järgi vaatan, siis ma saan aru. Et see on nii suur arm. Jumal on ustav. Õpetussõnades ütleb ta riided, naise kohta ütleb niimoodi. 31-25. Mina nagu praktikuna ütlen ka niimoodi, et rõõmustage tõesti sellest, et nii nagu me ütleme, et meil on antud andestus ja meeleparandus ja kirikul on väga suur arsenal. Nii et kui meie süda on vaga andestama, vaata andestamine on niisugune huvitav asi, et ma ei saa andeks anda, sest mulle tuleb meelde. Aga kui ma nüüd räägin Jumalale, ma ütlen seda, ma juba korra nimetasin, ma ütlen seda veel kord. Ma ütlen Jumalale, tead, ma nii tahan andeks anda. Aga tead, mul on see seda maksma läinud. See on mind alandanud. See on mind mitte iganes. Ja sa räägid Jumale selle. Sa nagu tühjendad oma selle valukausi. Ja tead, see saab sinuni tulla. Tihti me ütleme, mina olen vaba, et minna järgmisse. Ja ma olen praktiline, kes tahab sõna praktiliselt kasutada. Ja õpetussõnad 31 ütleb, ta riided, naise riided on tugevad. Ja ta vaatab rõõmsalt tulevikku. See ei ole minu välja mõeldud. Ta vaatab rõõmsalt. Kui me räägime täna, hinnake aegu ja kelle poolt te olete. Jumala sõna ütleb, tead, selle naise riided on tugevad ja siis ma otsisin neid laiendeid. Siin ütleb, tugevad on nagu see naine on kindlustatud. Tema riided on ilusad ja elegantsed ja ta vaatab rõõmsalt tulevikku. Tead, võibolla meil ei ole, me ei ole lubanud võibolla, et Jumal tõesti hoolitseb meie eest. Et me lubame Jumala, lubame sellesse sfääri, et me oleme nii harjunud muretsema. See on kohe nii ära õpitud meil. Selle asemel, kuule, ma palvetan ära ja ma lasen selle lahti. Jumal, ma sa ütlesid, ma olen sinu tütar. Sa varustad, mina olen selle pärandi osa. Sul ei ole puudu ei kullast, ei hõbedast, ei kallist. Minuga tunne, et me peaks nagu sinna ka jõudma välja. Muudes asjades me oleme päris tugevad, aga vaat nendes asjades just kui, et Jumal tõesti varustab. Ta ütleb, meie lapsed, vahel on nii, et me valame oma lastele, no ma ei tea, kas teie, aga minul on olnud. Lapsed tulevad näiteks raha küsima või midagi, nüüd muidugi ammu ütleb, tuleb raha küsima. Esimene võtleb, ei, mul ei ole, meil ei ole praegu ühtegi vaba senti. Ja siis pärast kuidagi sa selle raha ikka kuskid hangid ja ikka saab selle. Aga kui ütled, et täpselt samamoodi me käitume, see on meie suhtumine. Me ikka kõigepealt veel ei ole ja ma olen kuulnud, mõni ütleb, noh, abikaasad teavad, et teisel abikaasal on ressursid.
hakkad, midagi on vaja osta, et äkki arutame koos. Hei, meil ei ole ühtegi vaba raha, mitte midagi meil ei ole, meil ei ole, mul ei ole üldse raha. Ja siis, mida sa siis välja kuulutad? Ma ei arvagi, et ma peaksin tänavatel kuulutama, mul on arve veel raha. Ei, ma olen nüüd arv, eks ole. Aeg ikka kuulutada ja aeg teatud asju mitte kuulutada. See naine vaatab rõõmsalt tulevikku, sest Jumala sõna ütleb. Ta loodab Jumala peale, siis tal on ja üks siis niisugune tore nagu tunnistus. Kaks naist hakkavad minema konverentsile, kristlikule konverentsile. Ja ühele, üks läheb siis koos, see naine, kellega ta koos läks, oli pastor. Ta võib kujutada ette, kuidas ma nüüd lähen suure koguduse pastor, naispastor, et ma temaga valiti välja tema ja siis see naispastor, kellega ta koos lähevad reisile. Ja siis ta ütleb, kuidas ta oli nii stressis, kujutate, kuidas ma lähen, ma terve tee sõidan, kuidas ma tema, ta oli tema meelest, ta oli nii ülistust väär. Ja umbes ikka, et kuidas ma tema kõik räägin ja kuidas see tee läheb ja tema autoga me sõidame ja kõik. Ja naine oli peaaegu, aga tema mees oli nii kiire mees, et ta ostis tale ruttu konverentsi piletid ära, et nad saaksid siis minna, sest niisugune kogudusest nagu Nagu ma ei tea, kas kaks kohta eraldati sellele kogutse, ma ei tea, igal juhul. Ja nad lähevad ja siis see naine näeb unenäo. See sama naine, kes oli niivõrd pabinas, näeb ühe unenäo. Ja selles unenäos ta näeb, kuidas nad selle sama oma pastoriga sõidavad ühes autos. Neil on täpselt ühesugusest riidest tehtud kleidid, aga nende tegumood on sootuks erinev. Materjal on ühte moodi hea, ühte värvi, aga ühesõnaga tegumood on nendele kummakele täiesti sobib. Nii et kui teil on mingi riietumistiil, siis see on teie riietumistiil. Ja ärge proovige teiste moodis. Ma kujutan ette, et ma võin väga koomiline välja näha kellegi teises stiilis. Ma näiteks, see oli siia vahel. Ja siis see naine näeb unena, kui nad sõidavad siis selle pastoriga autos ja tuleb üks mootorratas. Ja nii meeletult tahab neist mööda sõita. Aga nemad absoluutselt ei lase ennast häirida ja sõidavad ja sõidavad selles samas tempos, milles nad on. Ja siis seal oli veel see nüants ka nendel, et see, kes sõitma läks, see naine nägi unes, et tal ei ole oma passi. Ja seal siis pühavaimu tarkusega üks naine nendel siis seletas ära ütles, et see on väga hea unenägu. Kõigepealt oli tohutud pabinas sellest, et pass oli kadunud. Ta ütles, tead, sinu identiteet, kui ta nägi seda oma passi. Me kõik peame teadma oma identiteeti, kes me oleme Jumalas. Ja kui sa täna lähed koju või sul on võibolla homme niisugune mõnus hetk, et sa oled seal koos Jumala, ütled, Jumal, mis ma sulle tähendan, kes ma su jaoks olen? Tead, Jumal räägib sulle päriselt ka, mis ta sinust arvab. Sina arvad ennast alati vähem. Ma vähemalt tean oma teid naisi siin. Te ei endast eriti suurelt ei arva. Ma ei arvagi, et te peaksite tead mina kuskil kinnitatud kõrgemale. See on hoopis teine asi. Aga see, et te hindaksite ise ennast, kui väärtuslikult te Jumala silmis olete. Et me ometigi hindaksime, kui erilised me oleme Jumala silmis. Et me oleksime väärtustanud. See on sinu identiteet, seda tähendas selle unenäos see pass. Ja siis see, et nad olid täiesti ühte moodi, üks oli siis tema meeles, on nii vägev, see ei juhalusid, mis te olete täiesti ilusad riided, nagu seal selles kirjakohas ütleb see õpetussõnadest, teil on ilusad heast materjalist riided, nad sõitsid oma kutsumises, nad üks on juhi koha peal, teine oli kõrvalistu. Ma võin tõesti minna ka ole teise kutsumises, ütleme pastor, aga tema oli selle koguduse liike ja ta sõitiski tema kutsumisega, ta oli tema kutsumise abistaja. Sõitsidki ühes autos niimoodi ja ta ütleb, ja keegi tahtis hirmsasti neist mööda sõita, pingutas kohe, et mööda sõita, ei õnnestunud. Ja kui sa mõtled, kui sina kõnnid sellest kutsumises, mis Jumal on sulle annud, siis see on nii hämmastav. Sa ei pea kiirust ületama, sa ei pea kuskilt pingutama, sa lähed selles oma Jumala kutsumise tempos. Ja kõik need, kes tahavad kuskilt ise välja paista või tead, kuidagi need jäävad maha lõpuks. Ja nad nägid, kuigi nemad kiirus seal unenäuse ja siis see oli talle nii suur kinnitus ja see suur auline tunne, et oi kudas või mis. Nii et tegelikult ta sai pidi meelt parandama, et ta endast nii vähe arvas. Nii et nüüd ka see meie tarkus selles ajastus, hinnake aega ja teate, te olete nii väärtuslikud.
nii erilised, kus te iganes Jumale jaoks olete. Ja mul oli veel paar mõtet, aga ma arvan, et ma sellega rohkem ei räägi. Ma tahtsin tegelikult Jesajast rääkida, Leviatanist ja kõigest sellest. Aga see on kõik see sama teema, et Jumal on öelnud meile, võtke ja siduge kinni kõik need asjad teemolik. Ma olen, et ma ei ole seda kunagi teinud. Aga kui Jeesus ütles oma jõngritele, tehke seda. Markuse 3.27. Siduge kinni vägev. Väga hea näide, kui politseinik võtab ühe päti kinni. Mis ta teeb? Paneb talle käed raudu. Anna, siduge kinni. Ei olegi nii utoopiline väljend. No mis moodi ma nüüd siis see on, kui hakkan siduma kuskilt või? Ei, suu sõnadega. Väga praktiline. Keegi on tulnud minu territooriumile. Kas sa saad aru sellest või ei saa? Keegi on tulnud sinud, kui on mingid valed asjad, on õpiraskused, on mingid finantsilised asjad, on kurjus valitseb selles paigas. Meie meele, ja teate, üks kirja koht, mida te loete kodus, see on Jesaja, ei loe kodus, loeme siin. Jesaja 27 ütleb ühe väga raske tõe, aga targa tõe. Sul on vahest vaja paluda ingleid. Jumal, tule saada oma inglid ja las sina koos oma inglitega peate. Vahest on võitluse relvad väga rängad ja suured. Ja siin on Iisraeli taastamine. Sel päeval nuhtleb Issand oma terava, suure ja tugeva mõõgaga Leviatanit, põgenevat madu, Leviatanit, keerdunud madu ja tapab meres oleva lohe. Vaata, keerdunud madu, see on see teemoniku, ta proovib igast praas sisse trükida. Sa mõttesid, öeldakse, et on eelmine aasta oli sõnade teostumise aasta, sõnad, mis me oleme välja öelnud, need sünnivad teie. Ärge öelge loba välja, ärge öelge mõtetusele, oi ma ei saa, mul ei õnnestu, ma ei taha. Ära ütle neid enam välja. Kui juhtub, et ütle, et paranda kohe meelt, jumal ütle nendest sõnadest lahti ja ongi asja jälle lahendatud. Ja teine on siis sellel aastal. On mõtete realiseer, sa mõtled negatiivseid mõtteid, ära lase, ära luba. Ma ütled oma mõtte maailmas, ma ei võta süüdistust vastu. Meie oleme siin rääkinud palve koosolekul. Tõused hommikul üles, sa pole mitte midagi teinud, süüdunne on sees. Kus tuli? Kas tõesti, sul on vaja kogu süüdunnet tunda, et päeval olla rõõmus või Jumala sõna kohaselt või? Et sa oleksid korralikult süüdundega, vaata siis sa oled õnnelik. No ei ole ju niimoodi, täiesti Jumala sõnale vastuolud. Ära võta seda süüdistust, ma ei võta süüdistust vast, ma olen õigeks tehtud Jeesuse veres. Ma ei ole oma õiguse õige, ma olen sinu verega õigeks tehtud, ma olen sinu tütar. Ma võtan selle vastutus, et ma ei võta vastu seda vastikult tunnet, mis tuleb, ma ei võta seda vastu. Ma olen ajas igati. Ma olen igati õige poole peal, kui ma toimin Jumala sõna kohaselt. Ja nüüd see, mis siin selles olukorras, sel samal päeval öeldakse, et minu viinamägi, et see, mis Jumal kasvatab, see jääb. See on tore viinamägi. Laulge sellest vastastiku. Mina Issand olen selle valvur. Mina kasvan seda igal hetkel. Mina valvan öösele päeval, et sellele kahju ei tehtaks. Ja ometi käis sinna ette see koht. Et me ütleme, Issand, tule oma suure ja võimsa ja tugeva mõõgaga hävita ära see Leviatan, see keerdunud madu. See on teemolik maailm. Aga me palume, näiteks kui ma mõnda inimese pärast palvetan ja ma ei saa talle muud, ma ütlen, isa, ma palvetan seda inglit, kes selle inimese pääste pärast kogu aeg võitleb. Ma palun, et sa seoksid selle. Ma palun, et sinu inglit saaksid vabastatud selle inimese ellu. See on tarkus. Nii. Sellega, ma arvan, et ma olen teile päris palju nõuandeid jaganud, nii et kui te selle osa sellest täita ka saate, ma arvan, et Jumala võim tuletab teile lihtsalt meelde. Nii et isa, ma tänan sind selle sõna eest. Ma tänan, Issand, et sa oled külluslik Jumal. Ja ma tõesti kinnitan täna sinu vaimu poolt. Vabastatu, et see jääb meie südamesse. Nii nagu me suudame seda, milleks
see sõna on välja läkitatud. Ma oman seda, mida Jumala sõna minu kohta ütleb. Ma suudan realiseerida seda, mida see sõna minu kohta ütleb. Isa, ma tänan, et me võtame selle sõna ja ma tänan, et sa aitad selle eluks muuta. Ja veel, isa, õnnista neid, kes kuulevad praegu ja kuulevad pärast järele, õnnista neid, et nad saaksid tagasi oma identiteedi sinu ees. Nad on sinu poolt kutsutud. Nad on sinu poolt väestatud, et nad oleksid need täisealised lapsed, kes saavad pärandi, mitte beebid. Beebidele ei anta pärandit. Jumal, me tahame astuda selle täisealisuse sisse ja võtta kogudusena see ja jätkata selle vastutusega, mida me selles paigas omame. Me tõmbame täna telgi vaiad laiemale. Me kuulutame Leviataan, kes sa oled keerdunud madu, kes sa tegutsed. Jeesuse Kristuse nimel me palume Jumal tule oma terava ja vägeva ja võimsa mõõgaga hävita ära see Leviataan. Täname sind, Issand, et sa oled palvete kuulja. Aamen. Õnnistatud päeva. Ei saanki, et ei toimi, aga ole veel üks kord väga õnnistatud.